Omwalimu omonene bw'esukuru ya Kebirigo nere esokire na gokwana obuya bw'okobwaterana gati y'ababwatani bonsi be chisemi, gati yabo abaibori, aborokigwa, na aborokigwa, eyio nere erairere ogokoria okuya kw'abanafunsi gose kw'aborokigwa ase chisukuru ao ao. Nigo ayakwana aya chingaki basanga nomoriki oito bw'amang'ana amayia korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Mangi igoro y'obuya bw'okobwaterana ase amachibu amaya Ase amatuko are bosio, na ayasoka ase amatuko makeigo aetire. Ekero chisukuru chigenderete koigorwa ime y'ense yaito ya Kenya, nigo ababwatani ao ao bagenderete korua ogosegeta gochia ase abaibori. Omokonyi bw'omworokia omonene ase esukuru y'abamura ya Kebirigo, James Ogari nasegete abaibori gosegeta abana babo ase chisukuru. Nase amatemo asogete last year ya 2022 togotwara emean ya 8.84 so igo mosikorigia na mokora ng'a intwe tobwate upward trend for a long time for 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 the cooperation twanyore from the parents they have been very supportive emean eye normally iga ekorwa ekorwa ase stakeholders na abange ntobwate abanafunzi twatwara parents twatwara na abaibori na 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 teachers. Nabasaba goakana chibesa chie school fees, erinde aborokigwa banyore chingaki chinyororo ase esukuru. Naende tokobatebia bapange abanafunsi bagocha esukuru bache ne efees, ekero omwanafunsi tagocha naende oserigwe, ekero omwanafunsi abe esukuru amatuko onsi, ekero takolose, omanyete omwanafunsi kabeire isiko rituko erimo igo akolose chilesson more than ten. Eng'ana y'abagegosegetwa nomorai bw'abaibori ime y'esukuru eyio, Stephen Ondieki. Bono abaibori twabeire tokobwaterana nabarabwo, naende nkotema tore ko understand challenges babwate buna abaibori nonya na efees ntore kobasukuma bokong'u. Bono ase eng'encho omwaka oyo okorekana ore omokong'u, igo nare gotebia abaibori baito nonya obogima bokong'ete, abana babe esukuru all the time, na tibarabwo bachipike korwa ensemo yabo. Ase asaba abaibori gosiira chisukuru chiria ime ya Gusii, erinde gokinia ekerengo gie chisemi. Ritang'ani oreancha oranche esukuru yaye, ekero kwayianchire oborai bokoba rahisi, lakini ekero bwanche bwangete esukuru yago, oborai bokoba obokong'u. Bono in such a situation, abanto ba be community ritang'ani mbabwenerete koraitaba esukuru yabo, amatokeo amaya amanye gocha. Bayianche buna ere, buna bono ogwancha omong'ina oo buna enchera eria are. Boigo nasaba aborokigwa abakoro be chisukuru koirana ase chisukuru chiabo, erinde koreta amagenderero. School like now the chairman of the board he was a student he's a doctor in Kisii University he's a lecturer igo achete akasoa eboard I was a student here na inche ngacha tokabwaterana bono we must accept our school first ne chiarumi nachire chisukuru chinde chianche chisukuru chiabo bairane oro they give back to the community as such ecommunity egoika ekine. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.